Wéh, né ané paling sakti né. Oh, Mangku, Ané cén? Mangku André dupa bal tetelu. Oh. Cén, Ngap? Dupa telu bal to. Kadéna sépak bola karya jak Mangku André né adi bal aturang. Pancasila. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tidak ada perubahan. Kéto, cang. Akhirné cang mukum bé satu minggu. Abén, ngaé sekar ura, pis bolong, séng. Tuh, sambahang mani nu mitis, rohné séng-séngan bé jelemané. Harus asli né. Pang mabayu, pis bolong. Da jangin pipis. Da jangin pis kertas. Apa bé ongkos, ampunang. Pokokné kaya nika, ten nunas pipis. Pis bolong nika anggon neteh bukti transfer nggih. Nika. Wah, ale, ale. Sing bani cang ngigel, Ci. Adi kéto. Anu lakar panggungé lén. Apa kadén ci lakarné jaja uli? Adi cerdi spring bed ngigel. Nah. Né lakar panggungé bahan jalanané bedangin. Apa? Ané jebol ugané. Ci macam-macam. Ini kan di dauh panggung, wih, tukang amanang parkir to. Oh. Wih, basang gedé. Liwat kemalu basangé nyén, serempet basangé nyén. Kenapa di Tista ngidang ngenteg linggih? Kenapa? Karena ada belita meni mudang barak to. Oh, gitu. Nak nangun yadnya. Oh, nak nangun yadnya. Nangun. Seken ngapa? Sing, sing. Né kan alih ané agak tegeh-tegeh né. Anggap kan majalan di punduk di bedangin né. Hanya di garis né kan cang ngidang majalan. Makanya bersyukur nak jinang ngigel dini di Tista. Langsung muka ruko semeton ko. Cang padahal uling minggu beliwat bin nyetop muruk ngerejang. Cang berpikir, kok cang sing alih-alih gitu kena. Nak tuni ba Pak Yan gitu. Nggih. Ada pegawai désa Pak Yan. Oh. Nak kanggoan gitu di rencanané nak sing ngalih bondrés. Mbok, apa ngranang kadi bu ngalih bondrés? Oh, nak dana sing ada to, kéngkénan ngemang dana pragina né. Perlu sih. Akhirné payu ngalih bondrés berkat Ida Batara mapica kerahayuan, kesegaran, dan rezeki untuk masyarakat. Makanya cang bungurin san. Kéné cang yo. Inggih. Pelih to Pak Yan, tawang Pak Yan nyén ngranang payu bondrésé. Nyén ngranang. Ugen minggu lalu cang meli nasi bedauh. Sok mén Juli. Jam 5 liwat mai sembahyang cang belat kaja. Tapi yén, oh gitu. Tuh Betara, Ida Batara ngenteg lili kanten ngundang bondrés. Masaut Ida. Inggih. I Sengap né kalah to alih. Cang suud pemilihan, cang makan dauhné makan sing idang. Adi sih. Jeg mabrata telu wai Pak Brata ngayahin to. Tapi hebat. Hebat ini semeton di Tista to paling hebat. Maksudné? Nyidang ngundang bondrés kudang montor liwat. Dini kan bocah sing lah jalan alternatif, cén kadén stop. Makanya pidan cang nak pilih sing kemo kénang jalan. Wéh. Nah, artiné semeton dini nak baunya milih ci. Sing, dini onyo milih ci hébat, jumah kan sing onyo milih cang. Nah, dini milih cang, sing lengeh nyama dini, jumah ke cang sing pilih. Aduh. Cang mau berpikir Sengap dadi wakil bupati nagih. Tapi hébat ci, Ngap. Nggih. Ci joh uling pedalaman, ci kan uling, ci kan ané ngelah Agatha kan ci. Maksudnya? Agatha né jani top to ci né ngelah sebenarné. Masa? Bah, ci sing nawang. Apa to? Agatha. Agatha. Anak gaul Tanggun Titi kan ci sebenarné. Sing Agatha to anak gaul Tanggun Titi. Apa? Anak gagal Tanggun Titi. Sing, sing. Yang penting Kadék Gagah sampun mapunia 300 tali. Mangku Yuliani sampun tata. Mangku Yuliani sampun mapunia tang kerat. Nggih. Gusti Srika 300 tali. Agus Juni Budana 400. Té nyén ngelah. Ning ngaé panggung kadén ci anggon iraga ngigel. Oh, kena. Mula kal mabalih dana punia. Mangku Surasmini angsa. Ané paling keren né. Ané cén? Né ba banyak bondrés, Pak Adelia 10 juta. Wéh, hébat. Wéh, né ané paling sakti né. Oh, Mangku, Ané cén? Mangku André dupa bal tetelu. Oh. Cén, Ngap? Dupa telu bal to. Kadéna sépak bola karya jak Mangku André né adi bal aturang. Wéh, ci maca sing bisa. Ento, jero Mangku André. To, dangin pangkung, dupa, telu bal. Sing dupa ajak bal telu. Sing. Dupa telung bal. Oh. Sing dupa ngajak bal telu jeneng ci. Oké, to. Cang berpikir sebenarné uling duni. Ané cén? Onyo tolih cang adan adi sing misi Nyoman Ardika. Bo gagal apa kesebelumnya? Makanya cang mai bayah nama sini gitu. Nak ngayah? Hah? Ngayah ngapa? Wah. Eh, kuda cang lah nyama dini di Batista. Juari ci, pidan ugen ci dadi calon wakil bupati, cang bareng nukung ci, nak taén nagih pipis. Nying lah nyama dini liu. Cang. Kan ci kan nak ngayah dong udiang cang ajak ci. Nak kangwan nyén kéto sesari nak parama samas. Liu to. Samas, Ngap. Samas. Sing. Samas. Sama sekali sing ada orto apa né, no. Inggih. Om Santi, Santi, Santi. Mulih, mulih. Aduh, nyén bin cang abang dupa jak bal, jak makan. Tapi hébat nyaman cang di karya mamungkah lan ngenteg linggih Kahyangan Ulu Banjar Adat Dauh Pangkung. Oh. Kéto nak ngayadan gumi bilang. Gumi ni mula tenget dini. Yén pidan dangin ni dangin pangkung. Bener. Dauh Pangkung. Bener. Begitu dajané Banjar Carik. Banjar Carik. Oh. Gumi ni Tista mula. Ané ngorang tenget to? Cang. Di tongos mapayas jak di panggung tenget gumi ya. Tenget. Misi aksara ong. Ong. Ongkep. Yén nganti 2 jam cang ngigel dini mani sona bisa berak cang mulih. Ji luung. Adi luung. Nak begitu mémén cuma besan jacang. Nyén? Mémén ci. Nyén orang ci mémé? Ané ngaénang cang taluh ceplok jumah ci to. Mémé? Menyén to. Bunda. Ané madagang nasi bejek to bunda. Padah. To nanang ci to ané. Ané cén nanang? Ané kerauhan busan to. Sing nanang. Apa to? Ayah. Mula demen kerauhan ya. Adi gitu. Cang busan kapuk ija nang gitu. Nyén alih, nyén gitu. Eh, stroke to ya. Nah, tapi seken né, né karya né paling spektakuler. Adi gitu. Men jani pengalih bondrés, begitu kayang né hiburan tari-tarian. Tari-tari. Wih, lengkap. Penonton hebat-hebat masih. Hebat. Bukan hanya warga Tista. Mungkin. Uling selat. Selat Karangasem. Selat jalan, no. To nak pang man mabalih to. Makanya makelompok-kelompok ngoyong, yén soroh pemangku, mapunda jak pemangku satuané apa? Apa? Pras, Lis, Suci, Daksina, monto. Oh, yén mangku. Memangku ajak serati monto satuané. Oh, gitu. Yén ABG, ABG nak cenik-cenik kita ngoto lén satuané. Apa? Bah, seputaran HP, mainan. Mainan. Au yén suba anak SMA, lén ngortané bén. Satuané kéngkén? Gaul satuané. Maksud ci? Eh, di mana ki sekolah? Aku nggak dapat sekolah di sana, nok ci. Kleng, nok ci. Males aku, ci. Kemarin hujan, aku nggak bisa lewat ke mana-mana, anjir. Gitu. Apa? Iya, belabar tuh. Eh, banjir tuh, non. Yén ané umur 30, lén satuané. Iya, umur 30. Ija nganten. Bo megaé. Saja. Oh. Ketemu jak umur 30, gitu bo satuané. Yén umur 50 sampai 60? Ané umur 50, lén satuané. Kéngkén? Kuda bo ngelah panak. Oh, yén ané umur 60, lén. Kéngkén? Kuda gén timpalé nu idup. Men yén umur 80? 80, lén bén satuané. Kéngkén? Kuda bo gula jani. Asam uraté kuda. Yén nganti umur 95 sampai 100, yén ke pura kéné kéngkén, Ngap? Sing mungkin ke pura. Adi sing? Jumah saling tolih jak kedua kéné. Adi gitu? Nak bo samur, cingén gitu bo. Pikun tuh. Makanya yén jani kan luar biasa. Ané ngranang luar biasa. Wih, hebat mula dini nyidang. Diapin bedik ajak KK né. Ajak kuda ini? Ajak 100. Ajak kuda nih ke 70. 80. Ajak 80. Kuda, Bu? Hah? 184. Lah, ini 100 sing. Ajak 84. Oh, ajak 84. Nyidang makarya kéné kan hebat, cang jumah ajak 300 nyidang makarya. Kuda KK-né? Ajak 320. 320 berarti yén kali dua, kali tiga berarti hampir 900, 1000 berarti suara jumah cio. Oh, bo ngemang kebaya 800 sugané. Kuda ngemang kebaya? 800 kebaya serati, sekaa truna, PKK, pemangku. 800? 800 ngedumang kebaya. Men kuda man suara? 15. Jumah cang di Banjarwani cang bo nurdur tangkahé. Nggih. Jani gantin ngelah nyama wakil bupati, survei ci naik, lagu ci viral. Nggih. Ané pidan né kéné to gending. Yén pidan, jani pemelian pidan kéné gending. Semut, semut. Pidan to. Pidan, yén jani lén. Semut, semut. Kija lakun mulih, jani buung sengap dadi wakil bupati. Mesaut nak nik uling Jembrana to. Eh, Mister Ryan to. Ah, Mister Ryan. Beli komang sengap. Suudan beli berjuang. Jani beli kalah. Bin limang tiban pasti kalah. Menyalawi. Sing to ngaé cang stres. Ané ngaé stres? Gending Anggung Tut Rai to. Ané kéngkén? Langsung ancok-ancok. Beli sing nyidang sirep gitu. Ketelun cang sing pules-pules. Tapi liu ci kalah, Ngap. Nah, lumayan ya. Pipis liu telah. Telah sekitar 14. 14.000. 14 miliar, apa bungut si 14.000. Liu to pis muntu. Makanya jani kal ngadep tanah rencananya nyak meli dini di Maritista. Oh, dini nak liu, nak liu-liu lah pipis, coba takoné. Sugih-sugih dini. Oh. Oh, kesian. Ci kuda apa ara? Di perara, di jumah to, di pinggir jalan to, masuk di bedik ke tengah, tapi mobil biasa. Di duang asa ada cang. Oh, mudah. 2 hektar to. 2 hektar? 2 hektar. Pih liu cing lapis. Nah, yén ada nak nyama di Tista nyak meli, bang baji 15 perara. 15. 15 bo lengkap misi to. Serius? Oh, punyan nyo misi 14, punyan biu misi duang asa, pemuun, merajapati, bo lengkap misi to. Oh, tanah apa to? Semua. Adi adep ci seman ci. Mas liu nampingin semua, jani bo nyama lebihan ke kremasi to. Maksudnya? Jani liunan nyama ke kremasi, jani semua sing ada fungsiné. Orin lagi bicang tahen ke setra mabanten. Orin Sang Hyang Buta Kali dengan Buta Kali di setra makelo melengok kéné. Kok melengok? Nyén kadén makan, buka kremasi, unya. Bo di Betara di Merajapati, bo sing ada gaé. Kelimpang, kelimpang. Nah, zaman ini suba maju to. Do orang kremasi, jani tolih jumah ci jak jumah cang joh berbeda. Bedané? Yén odalan cara jumah ci, yén ke pura ngaba gebogan, ngaba sayut, apa isiné? Yé, pala bungkah, pala gantung, pala lambat, pala sari. Apa to modél? Pala bungkah, soroh umbi-umbian. Makanya beténé séla jangéné. Ané mau bungkah-bungkah. Oh, gitu. Oh. Bulan. Begitu pala rambat. Pala rambaté? Soroh ané mabun-bun. Contoh? Timun jangéné. Ah, i pala gantung? Pala gantung, soroh buahné magantung-gantung. Contohné? Ada buah gedang, ada buah sentul, ada buah apel, magenep, duurné malah pala sari. Apa? Canang sari. Misi bunga-bunga. Jumah ciné. Jumah cang ba soléh jani. Ih, jani kéngkén? Pala bungkah, pala gantung, bilang misi kadang-kadang bedik, duurné pot isin. Adi gitu. Pas bunga kadéna resepsi betara né. Mén jani sayutné apa isin uling betén jani? Uling betén lén, Pocari Sweat. Bedurné? Bedurné larutan. Bedul larutané? Yakult. Bedul Yakulté? Oreo mererot. Bedul Oreo? Pop Mie. Yén pidan kan lén mantrané. Kéngkén? Om patrem puspem toyem gandem satem, lengkap soroh ané bunga, ané mabuah, ané mentik gitu. Yén jani? Sing nganggo mantra. Apa anggon? Om patrem, cén mapatrem, sing ada mapatrem né dondonan sing misi balem, cén buah-buahan. Gandem cén umbi-umbian, wadah lén mantrané se manggo. Oh, masa sontengan. Yang penting semaluné misi om. Oké, yén betén Pocari, kéngkén nganteban Pocari? Om, oh, misi kleneng. Jangan, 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 jangan. Oh, lengkap keyboardnya. Coba, kleneng misi. Ya, angklung misi. Coba, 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 coba. Angklung, angklung. Hebat kan keyboard cino. Hebat keyboardnya. Coba angklungnya. Nah, coba, coba. Bisa aja, coba rindik, rindik, rindik. Oh, cek lengkap keyboard sih, Bu. Nah, coba, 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 coba. Rindik, rindik. Hebat kan keyboard sini, Ngap. Pemirsa sareng sami, saya kiri-kiri ring frekuensi titiangé, lengkap. Coba bleganjur, bleganjur. Yén munyin buron, misi munyin buron. Apa kén isin keyboard sih? Bleganjur coba, bleganjur coba. Tinjaké bungut baunya. Lén bajaké bau mai, lén paling ibu bin. Nah, coba, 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 alih, alih. Ini coba, coba, coba. Hebat gitu. Coba kleneng, kleneng, kleneng. Kleneng, kleneng, kleneng. Coba, coba. Nah, coba, coba, alih, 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 kleneng. Bin puan di kuningné ada kija. Mulai ja kadung usak kleneng jumah kok. Lengkap itu. Oh, lengkap, aduh. Hebat kang keyboard cino. Hebat, nak beten mati nih. Kang keyboard nih. Beten mati tolih nak kulit selem latik tuh. Beten mati, Hau? Sing cocokin jak banjar jumah jelema jelek je pirak pikasné jumah. Men dija benane? Abo ke kremasi. Hau? Malah keluargane kan mayah dikremasi 32. Saja. Mara mayah 15. Bodah gitu? Anggeh bin 17. Hau? Pas hari H kan mau metunjel. Bener. Sing bayah, makanya mara puun tengah ulihanga bin dikremasi. Akhirnya hidup bin. Makanya tuh cedok gelar sanga puun sipak lebeng sipak tuh. Darah kedang itu. Dalem yo. Ini aget nu hidup. Nah, aget masih. Makanya jumah tuh sing anggon kleneng. Sing anggon. Dupa kan mangko. Om pakulun paduka Betara manusa nira para kelawan sira yang Betara hangaturaken gebogan. Oh, gebogan. Gebogan, bener. Wah, ini buan lén bumungah kok. Bener, bener. Menawa pakulun paduka Betara kekirangan yon tubuh. Niki wusana Pocari Sweat. Pocari Sweat sebeten. Oh, pang sing ilang yon tubuh. Wah, ning pakulun paduka Betara mengalami kronis panas dalam, bibir sariawan dan pecah-pecah. Ana Pocari Sweat lan larutan. Iki hana Yakult, susu fermentasi kelas tinggi. Jangan lupa minum dua kali sehari. Ana Oreo, dibuter, dijilat, terus dicelupin. Niki ring luur nia katuraken sega, nénten wénten sega kagentos antuk Pop Mie. Gitu. Langsung kerauhan mangku istri. Kerauhan? Oh. Napi kirang, napi kirang? Aduh, kada cang uli di Blumbang tuh, tante tuh. Tante kurang cang, aduh. Cenik, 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 cenik. Punapi, punapi? Nyén ngaturang Pop Mie nyén? Morahan tiang, tiang, gitu, niki pamedek, aduh, dadi kéto, Betara Tama Ida né dadi kéto ngaturang Pop Mie, ya hanget sing misi. Kujang nira nyeduh, gitu. Langsung ané kerauhan seduh cang beri hanget. Tapi zaman mula kéto kerauhan liu ada macam nih. Oh. Wih, liu. Sajan. Eh, do ja ngorang jumah sini di Tangun Titi, jumah cang di Banjarwani Kerauhan liu macam. Kerauhan engkén. Satu, kerauhan sadar kamera. Engkén modelné. Makena sing sebenarné kerauhan mara videoin kén timpalné. Ada kerauhan paling ngalih mémé. Paling ngalih mémé. Oh. Engkén modelné. Masolah Ida Betara langsung kerauhan. Ibu, ibu. Orahin kén pisakan. Ibu sing ada. Bapak. Bapak takon. Oh, gitu ada kerauhan? Ada kerauhan inget nyemak sandal. Masa? Bo kerauhan. Mundur, Ben. Tadi mundur. Sandalé. Sandal. Sandalé kelés. Yo macang ada kerauhan sing pegat-pegat. Aduh, ngeling, aduh. Oh, kerauhan apa? Aduh, nak yo uli tunian kan bem ngoyong di belakang. Hah? Aduh, punapi, punapi, punapi. Ternyata batisné jek-jek ajak timpal. Tapi mula jelema brengsek sebenarnya. Di brengsek. Dia jangan orang ci kuren ci jelema brengsek. Apa gaé jubah ci bubar ben kén kuren ci tu? Busan bin dan sangkepang jak désa. Kuren ci ni? Oh, sanggul nak tunjel. Iya. Ajan beliang cang HP kan. Bukan nenen kan beliang HP Pro Max 14 tuh. Ji kuda? Ji, nah, ji, sing jemal san 17.800 lah. 17 juta? 17 juta beliang HP, nduk kadén ci. Mahal tuh. Ke peken Keramitan beli canang ji dasa matawahan bangka. Weh, kéné beli mana? Hai guys, kita lagi ngayah guys, uling jam 2 metiktokan. Boleh ajak kondangan, HP, misi tas dini. Oh. Misi tas menggantung merek nih M. Apa tuh? Mall ji. Mall tuh. Begitu misi HP. Misi HP. HP kan besik di mulih nih tawang isiné. Apa? Genep kacang. Jajo benu. Gudip liman kuren situ. Makanya cuma ada sing bani sing nyakan. Ada gitu. Nak bungut kuren cangé jeg cara bébék bener. Apa aja tepuk ke sol, sol, sol. Boleh aja beli lawar, beli nasi semeng juli ya. Hah? Eh, jangan, Bu, jangan. Eh, coba balin gorengan tuh, jemak gorengan besik. Ati tuh jangan apa sing akhirnya dua kali lipat ngamah. Yén cang lek ngajak kurenan kéto. Ceraian cek kuren ci engkén ya. Hah? Ceraian. Bungut. Ngujang kuren kéto ubuh-ubuh ci tuh ngamah sing cek cara kucet. Cang sing bani nyerayang. Ih, perlu cang ulian kuren sini. Duh. Adi tuh. Cang nyentana kamu. Macam-macam kuren cang nurin nunyel sanggul mara. Adi bisa. Boleh sambilan live TikTok. Au. Sing ngai pembatasan usia. Men? Kan sing dadi dupa, sing dadi api. Asap sing dadi. Sing dadi. Bener. Né lima tengawan ngisi dupa. Lima tengebot kéné live. Ah, halo guys, kita lagi memendak, mendak Betara tedun. Bener. Eh, kéné mané terus. Iya, sing benota dupané dija. Dija. Sanggul timpalné bekucak dupa. Borin mekudus nasibané. Langsung bendésa mulih pas sengap. Ajak apa kuren nganginang mau kéto. Ke Denpasar. Sing ke Bangli. Kemudian. Ucak orang nak apa aja gaé bubar, goné ngerejang, samrat. Bu, dingeh aja berita tuh. Wah, nak ngerejang di Balai Banjar kéné, pengerjang nak ujan, kan awang Balai Banjar yang beten, Bang. Persis cara Balai Banjar tuh. Misi pelangkiran. Si pelangkiran jadi tuh, bos, seduri nak latihan sing ten, seduri bekéné-kéné. Ore potongan cerendut moda kisa. Mapupur, mapupur tawang uli jam kuda. Jam kuda. Uling jam 5 semengan mapupur. Ngigel jam 4. Wih, tapi kedas jadi kuren ci. Apa kedas senter aja tengo anyut pupurné. Mepel-pelan di bohongné. Borin cet labah bohongné misi gat-gat. Kéné bengigel, jeg iraga bengong nepukin kiri-kiri kiri di tembok gitu benempel. Beden pelangkiran. Bener. Men mesanggul misi bunga emas. Au. Tuh buyak, koprek, koprek, koprek. Sing tawang pelangkiran misi Misi tabuan. Si tabuan pelangkiran samrat tabuanné kaya ngerejang sambah. Borin mangku besil bibihné. Ngejamu, jamu cetot kada kacel tabuan. Cara geruda mangku jang. Tapi mula gumin ci mula hebat-hebat gumin. Aduh. Cang sing ngerti nih. Cang kondén sut nyatu jak sengap adi ci ba pesu. Ci ba kondén pragat satuan cang ci pesu suba. Nih, nih, do sembarangan orang bang mengatasi nih. Ada gitu. Dokter Nyoman Sunaryo bang mengatasi nih. Mara nyidang ya. Nak ya gelem nih. Mara sut laba tolih entut nih. Dok, ya. Saja laba. Saja pipis tinggal bareng jak sik ngigel mai. Maksudné? Sing man pipis nih. Man. Tenang kan, Man. Ci mapun tur ci nyul. Yén laba ibi kula liwat tomploké kaing-kaing iya latlung metatu. Kalah aspal. Yus, adi kéngkén satuan. Duh, pahit, nak boleh nak pejalané cira cicing majunan plastik tuh pahit sih. Si megarotan jit nak itu. Dija ci labuh? Di kapal. Kalah aspal, Bu. Kéngkén aspalé? Mati aspal. Mati éngkén? Kan tabrak ulung cang mati aspal. Mati éngkén? Mati melaib sing ya. Batis ya. Tatu. Lemo stres. Nyén? Ci, Bu. Ngawag-ngawag ngomong stres. Nak bu mau pecat di Ubud megaé kéto, Bu. Bu montor, wah, wah. Ambil minum, borin, de minum-minum kan borin, kena minum, minumlah di tempat yang benar, jangan minum di sembarang tempat. Ngaba montor bisa membahayakan pengguna jalan yang lain kan, borin. Mau pecat gitu. Pecat. Cang pemereren minum. Oh, maksud cia bos suud. Ah, sing. Coba yén nak mereren tuh adin suud, yén cara cang bos sing nu minum mereren, suud. Sing sal cang mah kita minum mereren, Bo. Adi mereren? Pang lebih nang minum. Nak stres tuh ya jak ngoso. Cia jak dua, cis cera bikul ngajak céléng gitu, Bu. Ci seken bau pecat. Sing cang mah pecat, bosé pecat mara dong no. Dija pidan ci magaé? Di Ubud. Oh, di Ubud pidan. Di setoran. Oh, ngurus-ngurus tiket tuh. Ngurus tiket. Sing. Di setoran tuh kan nak ngurus tiket harus nyetor moné. Belok sajan. Tongos makan tuh. Restoran. Nah, cang nemin. Restoran dija? Di Ubud, di Pepek Bengil. Di restoran apa? Pepek Bengil. Bébék Bengil. Tuh, Bo. Ah, yang di Bébék Bengil tugas ci ngujang? Muput-muput bulan pepek. Eh, dija ci ngigel ada alit-alit di ajeng pura? Dijané pelih. Mutbut-mutbut bulun bébék. Cang kén mémén cang Jawa kéweh sajan ngomong bébék sing bisa. Oh, tuh bisa? Contoh tuh kén besik. Men jani ba mapecat ci ditu, dija ci magaé? Kang wang ngalih-alih kéweh di bank. Woi, di bank nyun. Waduh. Sombong. Tawang otak amoné magaé di bank. Ci tamat apa, Ci? S3. Hi, pikalah raga ngap. Cang sarjana ekonomi S1. Ci S2. Cik, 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 cik. Oh, harus belak kemur. Nah, sing kéngkén suara cang hilang daripada ci sing maan suara tuh. Nyén sing maan suara? Sengap. Astungkara ngap. Adi astungkara? Turut kéné tuh. Prihatin tuh. Sangsot cang bungut. Sombong orang S3 ngomong prihatin kan astungkara. Sajan ditu pidan masuk di kuliah di Ramadewa. Di Ramadewa dija? Di Tanjung Bungkak. Warmadewa. Jurusané? Unud. Sing seken ci S3 ci ba doktor nih. Hah? Hebat tuh. Iraga mara S2. Yén pidan ci S2 dija masuk? Masuk di IHDN. Oh iya. Oh, yén ci pidan S1 ja masuk? S1 cang di Jawa, ngap di Solo. Ah, di ngecang sing di Solo. Ih, serius? Solo dija? Di FISIP. FISIP. Fakultas Ilmu Santet Ilmu Pelet. Ci di ngecang pidan masuk di Universitas Tanah Becek koné. Kadén ci jak cang masuk ditu. Men ci bo S3 itu kan doktor. Apa dan gitu? Satu, nah, S2 magister, S3 doktor. Ngocang sing gitu. Maksudnya S3 tuh? SD, SMP, suud. Eh, yén nganti. Aing ngajak cicing sing masuk. Sing maksudnya S3 tuh nak doktor, ci S3 tuh SD, SMP, suud, tuh sing dok sekolah dan tuh nungkak. Ngomong megaé, dija megaé? Di bank. Sing percaya. Sing mungkin. Adi ada nak sing tamat ngidang magaé di bank. Ah, yén bisa kanti sing tamat magaé di bank berarti ngelah orang dalem ci. Sing, sing orang puseh. Kadén ci Kayangan Tiga, Bang. Eh, maksud sengapé Kayangan Dalem tuh ci ngelah paman ditu. Sing, Pak Dé. Dalem. Cang bingung ben ci. Maksud sengapé? Pak Dé jak Pak Man tuh patuh. Lenang. Pak Dé itu lahir nomor 2, Pak Man nomor 3. Patuh nomor 4, cicing. Cicing sing. Oh, berarti ngelah dalem termasuk di bagian apa, Man, cleaning service? Sing. Béh, yén sing tamat nih, sing cleaning service paling tukang parkir. Biasanya cleaning service paling gedé tuh, tukang parkir tuh. Sing tuh. Oh. Di akunting. Hah? Di akunting? Ah. Tamat SMP, Man tugas di akunting. Ngurus apa? Berangkas. Wih, hebat. Ya, serius nih? Serius, bani sing naik. Di bank dija ci magaé nih? Di Bank Sinar? Ah, sing, bank bos gedé tuh. BRI. Sing, sing. Di BPD. Sing. BCA. Sing. Gedé no bank di cenik. BPR, BPR. Bank Perkebunan Rakyat, BPR. Sing, sing. Men di bank dija? Bangunan. Men mara koné bagian akunting. Apa? Apa tuh akunting? Angkutan dan tinting-tinting. Men berangkasé? Barang bekas. Eh, pemulung ci adané tuh. Ci nglek-lekin ati kan ci. Seken nih banci naé. Matur, nah, ini yang ci pang bisa matur, pang, duh, kediang majalan yo, yo. Ini Ratu Betara ci, ci nak ubuh ci, ci sirah mémé bapa ci. Tapi mémé ngelah bapa ba mati. Ih, patuh. Ba mati bapa masih. Ih, cek adi ya takonin cang. Ci jelema lenga cang, bapan cang ba mati, bapan pemain keyboard ba mati. Iya, gén kondén mati bapané. Matiang bapamu? Mama matiang bapa pang patuh jak papat sing lah bapa. Eh, nu bapa idup, nu. Nu. Minjep beliang Bodrex, jangin Sprite. Begitu celepang Furadan obat padi tuh. Oh, Bang, matiang apa? Sing, pang sing terus kéné kan nyén alih ci mai pang sing gitu. Ci sing nawang. Dan nepuk bapan ya. Engkén. Muspa kasanggah di jalan ngenah. Adi bisa. Nak setruk sibak tuh. Sanggah ke kaja kangin. Ah, bener. Nih setruk kebot kéné majalan. Dija muspa malu kejep di jalan ngenah. Sing dong ranang. Berarti kenapa nanang cang meken muspa di jalan ngenah? Kenapa? Besembahyang di sanggah sing idang. Adi sing idang. Ibah sanggah cang itu. Sengap menjanji. Tapi bapan ci bas wanén tuh. Kéngkén? Muspa di sanggah Betara wancem. Betara nagih jagur. Wah. Sajan kéné muspa di sanggah. Eh, lima nih batul ya. Eh, daripada yo nyagur Betara, ci matiang bapa eh. Ajan cang setuju. Bapan ci ba mati kan? Bapan cang tahun 2009 mati. Bapan cang. Bapan dia tahun 2012. Bapan cang tahun 2025 tahun. Hah? Tahun kuda sebenarnya? 2025 tahun. 2025 tahun yang lalu. Oh. Ba mati kan? Ba mati kan musim hujan, jadi ges ibi jak puan long cangé bet tanem cang dok yang kejani sing mentik-mentik, Bu. Nyén tanem ci? Bapan cang. Eh, kadén ci cara nyuh mapucil, Not. Nak yén mané mati tanem bo jelas sing mentik. Bapan ci nu idup. Nu. Bapan ci tanem. Coba tanem bapanya, ayo mentik. Yén nyak mentik yén buah cang desik. Eh, tu ngudiang nanang cang nagih matian ci. Iraga jak telu menyama meranyama japat kelangkang keyboardé. Ci sing lah bapa, ci sing lah bapa, ci sing lah bapa. Anggaplah nanang cang tu nanang ci. Anggaplah nanang cang nanang ci. Ajak onyong runguan. Ajan tu. Mémén ci nu idup. Nu, nu. Mémén ci? Nu. Mémén ci? Kéngkén asan bang cepok-cepok nanang cang. Hai, eh, aduh, nah, eh, jiji. Si, misi jiji. Nyak mémén cangé. Mau nak mau ajak mau. Bang, cang nanang ci kadung mémén cang HIV. Apa dan gitu? Nyakit. Penyakit mémén ya, wé. Tapi daripada mémén iraga japat, ané paling hebat mémén ané Panjul. Nggih. Song liak. Oh, nu hebatan mémén cang. Bisa masih ngeliak. Song liak. Eh, sing tawang mémén cangé, ci ngajak rerama ci. Dini nyatuang mémén bisa ngeliak ditu. Mémén cangé biar kéto kanti umur panjang cara jani ulian apa? Apa? Supir traktor. Sing. Mémén cang bongol. Hah? Mémén cang bongol, nyén nyeritin sing dingeh, makanya awet umur. Sang Suratma pang kuda manggil, sing dingeh. Berarti bapan cang sing bongol, oh. Bapan cang mati itu kan karena sakit kecil sebenarnya. Sakit apa? Sakit sepele pidan. Hah? Cak dingeh cang leper ngap? Sing. Oh, sing leper. Tuh. Kéngkén, kéngkén riawat né tuh. Riawat apa? Kéné né tuh. Riwayat. Bapan cangé mati sing karena leper tuh, berita bohong tuh. Men karena kéngkén? Pikun. Nak pikun. Pi jumah cang liu nak pikun kejani umur panjang. Oh, berarti jelék pikunné bapan cang, nak pikunné kronis. Sap mangkihan mati. Kan semengan biasa mangkihan udah sap ya mati akhirnya. Bapan cang. Makanya panak cang ajak cang pas ngelinggihang tuh, panak cang ajak cang kéné. Oh, doalah sama kakek, kakek. Doa ya kéné. Takon cang panak cang né paling. Kéngkén? "Eh, kamu kok lama berdoanya? Apa yang kamu pikirkan?" Kéto panaké. Adik pingin doa biar kakek dapat sorga. Nanti adik sukses. Adik mau jadi apa, kéto? Mau jadi dokter, kéto. Ah, dah bang. Ih, bang, cang. Jeroné Pak Dokter tuh nyidang mempunyai obat, nyidang nyegerang anak. Jelék, jelék. Adi jelék orang ci. Tapi bingkil mara luung. Oh, jadi bingkil. Eh, bingkil kuda man penghasilan ni dokter, liu man penghasilan, Nyul. Jelék dokter, eh. Eh, apa dari dokter ngidang muka praktek, ngidang ngelah apotek, pasti bingkil luung. Apa mesti oli kan? Kenyataan nih. Maksudnya dija jelék dokter, eh? Bapan cangé kes kelem to aba cang ke dokter mati kanti. Maksud ci? Montor cangé mati aba cang ke bingkil hidup. Niki cang takon jak ci. Ugan bapan ci gelem ngujang sing ke bingkil apa ci? Sing ditu nak ganti busi jak seherné seléngar bebungut bapa langsung. Awak ci dokter ngelah kapasitas kerja bingkil nak lén. Bener. Bingkil tuh urusan montor. Tapi gas puan cang ajak mémén cang ke dokter magenep takon. Maksudnya? Kiang ko isin dapur cang obat abet ke dokter, eh. Maksudnya kan? Ibu punya gula kenyang cang, gedak basang. Ih, kan maksud dokter kiang kopi cang lah cuma kenyang. Cek dokter tuh jelék tuh. Maksud dokter, eh, ibu punya gula, ada penyakit diabetes sing. Tuh takon jak dokter itu. Cang sing nawang ngujang gula cang tagih ho. Patuh kan dokter né meriksa mémén cang kan cang pedih masih. Oke. Bu tahu mémén cang bongol tuh takon sapunapi, Bu, napi sungkan kan nengil mémén cang kéné. Coba dokter, eh, nak kéngkén ibu niki jak ngoto. Oh, cang bongol kata. Makanya Sang Suratma sing ngidang ngurusang tuh. Tapi cang bakti kéné rama. Bener. Yé, yén cang sing cara ci. Ngelah mémé nu besik, mémé ci awak-awak ci. Yén cang hormat jak mémé. Mara mai mémé ngigel, rainan bin puan. Oh. Bekelin dah rama. Bang ci pis. Yé, busan bebang cang pis né mék pipis 2 juta kété yang cang mémé. Wih, hebat ci ngap padahal ci gagal. Bangga cang jak ci swargan ci mantu ngap. Aduh, cang bang swargan mati cang malu-malu. Langsung kéné mémé cang, rahayu, ci ngapang kéné ci dadi panak biar ci sing lolos ugané, tapi ci tetep bakti kepada mémé. Weh, restu ci bang. Yén suba nganti mémé ngomong kéto, pasti apapun perjalanan kita akan sukses. Begitu lagi uliang pis 2 juta. Apa, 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 mémé bong lah, ci ngaba bang panak masuk. Wih. Bang gedé ngomong SPP, gedé sing ngomong SPP ya kéto. Ada sing. Sing nyak masuk bolos kan. Men yén bayin SPP. Di luar negeri ya soan. Sing ngidang di masuk luar negeri sing ngelah biaya jani. Panak cang di luar negeri masuk. Hah? Di Amerika. Sing. Di Jepang. Ah, sing. Di Malaysia. Sing, sing. Paling baak tuh di Malaysia tuh, Singapura, Singapura soang. Sing joh tuh. Dija masuk luar negeri tuh? Di negeri sing man. Eh, di swasta gitu nah, eh. Kan luar negeri tuh. Bingung cang mendingan munyin ci. Wah, ngomong aja ci, makanya harus hormat ya anak tua, mara ci nyidang orta. Oh, bang ci pis 2 juta. Uliang aja mémén cang. Tapi tak jemak ci beno. Sing. Apa, Mé? Apa artin sekayan mémé? Mémé adalah seorang ibu. Ibu insan budi utama. Benar. Yang melahirkan cang, kanti cang kelih bisa ngalih gaé cara jani ngelah menganak mémé cucu. Apa artin 2 juta? Sing ada artin apa, Mé. Bin usut nah cang. Bin usut. Hebat, hebat, sikap. Rahayu, rahayu panak mémé pang seger, pang tetep nyidang. Saja cang, makanya cang makeneh nempo sengap tuh. Uliang ta, ci ngaba 1 juta, mémé ngaba 1 juta, kén beliau né. Aba, cang bo lebihan. Wih. Cang bo lebihan, mana aba? Jog mungkin aba, aba, kak ketong. Sing, sing. Cai ngaba? Aba mé, kak ketong. Pelagas aja cino. Bila perlu mémé nagih bin ka bank, bank bila 500, sing, sing, sing. Aba cai ngaba? Wih. Bangga cang ajak ci ngap. Langsung nah sang isi adéng-adéng majalan di jeng igel di Tista. Nyén bangga sesari nyén da nyén jemak. Ah, bener, bener, bener. Serius? Kéto mé. Eh, ngap, ngap, entas melu. Cang ngipi cotot lipi bisa nyo. Maksudnya? Bener né man rezeki sing jemak sari sing buang cang man rezeki. Sing cang nak borin cang mémén cang nyén minjep ngigel di dauh pangkung nyén nak nyama ditu gurun ci ditu. Da nyén ci nyemak sesari ngidi olas. Nah, nyak timpal orin nyemak pang sing ci nyemak kéto mémén. Payu ngipi cotot lipi misalnya. Padahal bebuung rencana ngipi cotot lipi. Di kapuk gebang nyemak nyén nah, ci da nyemak nyén di sisi tagih kéto. Belandas kéto. Nah, nah, nah. Majalan ci ngigel. Majalan ngigel, majalan. Makasih, Mé. Jemak cang liman mémé. Jemak. Rahayu, Mé. Salim, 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 ci. Hebat, ci. Langsung mémé cang ke kamar. Oh, ngejang pistol. Oh, cang nyemak tas, ya nyaluk tas pesu mémé cang ngabok katik sampat cetak. Eh, engkén maksud mémé gitu, cetak barang. Kéngkén, néné. Ajan. Cicing, ci gitu ya. Adi opak, di. Ci ngemang pipis 2 juta kén mémé misi cero mesebeng lagas to. Pipis betén galengé 5 juta nya nyemak. Eh. Pis ané 2 juta té dija bakat ci. Betén galeng, eh. Nyén ngelah. Coba sing tawang tuh. Ternyata mémé lah. Begitu bener ci ngoran ci berlebihan, man. Meh apa, Ben? Rahayu pejalan ci ngap. Apa rahayu bejog ben katik sampat ngeneng kretak melajah ci bobok. Saja bencol ci. Pi bencol. Sindani bencol ulian cang TK pidan. Oh. Guru, Pak Guru cang kan asli dini. Begitu guru TK cang pidan uli di jumah. Oh. Guru SD cang Pak Brata. Di jumah nih? Ini dauh nah. Oh. Dangin ini dempet jak umah balian to nih sakti to. Bapak pusat air to. Apa? Pak Sumur to. Ane berat to. Ane kijo-kijo melem biasan to. Adi melem. Iya, Pak Sumur kan kijo-kijo melem, adi mudeng, gitu? Mudeng melem gitu. Eh, lengar tuh lihat. Gitu kadang cemung. Bodas gitu. Bukan TK gitu. Siapa yang bisa jawab pertanyaan Ibu, anak-anak? Ya, gitu. Ya, Ibu. Selamat pagi, anak-anak. Selamat pagi, guru. Gitu, cang-cang kan. Teman, siapa namanya kamu? Sengap, Bu. Gitu. Eh, kamu bisa jawab pertanyaan Ibu, angkat tangan ya. Ya, Bu. Gitu. Makanan apa yang paling enak? Gitu. Angkat tangan, cang. Saya, Bu. Gitu. Makanan apa? Makanan yang ada di giginya Bu Guru. Gitu, cang. Adi. Bu Guru cang itu nardon selo, nekatlah di gigi nino. Tuh, Bu cang kene, mana ada? Kata kene Bu Guru. Don selo nih, kamu jangan gitu-gitu bilang, "Ya, Bu, saya kan jujur." Belakang kamu diam, di belakang cang ngoyong. Memang ini bin cang masuk. Masuk pagi gitu, boh, mit balik di pagi. "Selamat pagi, Ibu Guru," gitu. "Silakan berbaris, berbaris. Siap, gerak, lencang depan, gerak, tegap, gerak. Satu tambah satu sama dengan dua, dua tambah dua sama dengan empat." Celep ke kelas. Wih. Ke di kelas bin cang takon. "Siapa yang bisa jawab? Angkat tangan," gitu. Biar dia jawab, cang. Iya, jadi cang siap-siap cang jawab. Tapi dua, sengapa? Makanan apa yang bisa, sing makan, apa yang bisa diminum gitu. Angkat tangan timpal cang. Halo jawab tuh. Susu, bin angkat tangan lagi, lagi, air, lagi, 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 Sprite, gitu, lagi, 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 cang masaut spritus, gitu. Ini guru, diam kamu, gitu, angkat cang. Ya, ya, Bu Guru, bin. Belakang lagi, di belakang cang bin ngoyong. Adi nguri-ngurian sih. Terus cang pelih orang ja Bu Guru. Sekarang siapa yang bisa jawab boleh pulang, kata tiang. Wah, makena cang mulih nih gitu kene. Apa yang bisa disesep cang menang limo? Beh, liu tuh. Hebat, hebat, apa? Halo. Oh, langsung, oh, timpal-timpalnya. Coba kamu di depan cang, cang sing panggil-panggil. Oh. Coba kamu permen. Kamu biskuit, gitu, cang. Coba kamu sengap, apa bisa disesep? Celana, gitu. Oh, langsung panggil, "Siapa bilang begitu? Sini kamu," gitu. Gue ke muka, cang. "Kenapa kamu bilang celana?" Gitu. "Ya, tadi malam saya dengar bapak sama ibu begitu, buka nak celana, sesep pemen," gitu. Ih, aduh, ngomong gitu. Ih, pengen. Mun nak gitu, semeng peteng dinga cang bapa cang. "Mai jani, Bu, mai jani, Bu." Ah, minyep sengap konem pules. Ah, jani, nana buka nak celana sesep men. Tuh, Bu, langsung. Eh, sing celana nih sep-sep ngap. Apa nih? Tengah celana, eh, misi permen Relaksa di kantong celana bapan situ. Oh, kadang cang lollipop tuh. Ci dadi Kulis gitu. Kata, "Bu, kamu jangan lagi masuk," gitu. Makanya cang sing masuk. Kalau cang sing masuk-masuk. Adi bisa? Bencol nah cange. Akhirnya cang kanti timpa cange kelas 4 SD. Ci nu kelas kuda? Cang nu jumah ngoyong sing masuk-masuk. Sing masuk-masuk. Begitu cang langsung bang rapot, "Kamu sudah lulus," gitu. Langsung ada banding lawan cang. Hebat, cing. Bapan cange preman pidan. Di Tangun Titi? Iya. Iya, nah ada guru banding ngopak cang keles rab umahne. Karena preman anang ci. Iya, nak iya menen umah bapan cang tukang. Oh, ini nuk ada ci. Begitu kelas 6 hukum cang. Hukum. Cang sing bisa maca. Kenapa lulus? Nanang preman. Saja. Ada banding, oh, bu kelas 6 lulus hukum cang gara-gara cang sing bisa maca. Maca apa? Maca Pancasila. Adi sing bisa lima gitu. Mana halo, tuh. Gitu, asal sing ngoyong kene nulis sing bisa, maca sing bisa, yang penting rajin masuk, lulus. Cang maca sing bisa. Pas upacara, "Kamu upacara?" "Ya, Pak." "Siapa sekarang lagi premannya?" Bebati bapan cang kan. Oh, mati nang ci. Oh, begitu. "Kamu besok baca Pancasila?" "Ya, Pak." Kayak gitu. Hari Senin tuh ci baca Pancasila ci. Cang sing bisa maca berpikir peteng ne melajah, cang maca sing masih bisa-bisa. Semengan upacara nak jam 8, Hah? Cang jam 6 di sekolah. Adi gitu. Pang yang nah rajin teka gurun cang. "Kenapa kamu pagi-pagi di sekolah?" "Mekemit, Pak," kaget cang. "Ya, ya, kamu nanti upacara." "Ya, Pak." Oh, ci maca Pancasila nih. Wes, cek kene cang kelah peluh pesu, jujuk cang. Oh. Upacara dimulai. Pasukan menyiapkan seluruh pasukan. Siap, gerak. Oh, nyoba siap. Cepet pedlek-dek peluh pesu. Oh, sing ada besik ke dingeh cang. Apa? Pembacaan Pancasila oleh petugas diikuti seluruh peserta upacara. Peh, ci bo ngelah tugas ya nih. Ngidam cang maju seret. Sep, maju cang kene. Mara buka mape mabalik Pancasila. Badingang cang kene. Makelo cang berpikir sing masih nyidang maca tuh. Pasti berdoa, ci. Berdoa ngidam cang. Biasanya mengawali lalu apa ada pekerjaan dengan doa. Benar. Bapak cang kan preman. Saja. Yo idin doa. Tutup doa bapa. Tulungin cang bapa. Bapa dija ja ngoyong di swargan. Pang nyidang bantu cang mara buka nengok muan bapan cang. Kene yo. Biasa kan yo. Gitu. Bin tekep cang mapa, bin buka cang. "Cepet baca," gitu kepala sekolah cang. "Baca cepet, baca," gitu kepala sekolah cang. "Siapa?" "Pancasila." Dua ciri si bisa, pasti bisa. Saut konyangan Pancasila. Satu, dua, tiga, empat, lima. Tidak ada perubahan. Gitu cang. Akhirnya cang mukum be 1 minggu. Cek hebat mula doang, cing. Mana sing ada perubahan tuh ngudiang coba ci ben. Yen Pancasila kan diubah ci, wok negara sama dengan iraga ketika sebuah sastra, sebuah kebiasaan, sebuah pitutur, dan sebuah uger-uger yang diwariskan oleh kita dini ane madan di Dauh Pangkung, kita rubah, pasti akan terjadi gejolak dalam sebuah wilayah di Dauh Pangkung. Maka tetep iraga paras paros. Jadi magending. Magending nih. Ye. Nah, orang ngibur mai. Ya takon duweg magending Panyul. Ye, nok karen si bisa menyanyi. Pasti bocor ngabuk keyboard nih, klontang-klonteng gitu kan, boman samas tuh, nah, halus aja. Apa cang, ini tawang kene klontang-klonteng, klontang-klonteng. Tuh aja mai. Nah, benar. Apa? Jangan janda kene bosnya kena gitu. Selem gitu. Putih dah itu. Wajib selem tuh no. Putih. Putih tuh. Pun buka katih. Ngoyong namping tembok dangene jak lumut mulu jak menyatu jak kulit ci. Magending, magending. Ci magending. Magending nah. Bisa magending. Sing. Hah? Bisa magending? Sing. Yen sing tuh makipekan, yen bisa tuh manggutan. Bisa, bisa. Ah, apa balik? Bisa magending? Balik, nah. Eh, sing. Bohongnya mau balik. Engken carane malik baong. Bisa. Pan Sintia, Pan Sintia. Pan Sintia. Nasi uyak cicing duri. Aqua, Aqua, kéné Aqua. Majeng Sintia, mangda lédang mamendak Ida Betara Wisnu, duaning bungut pragina bedak-bedak. Cocok buyu ngurusang yéh. Adi kéto. Panjak Betara Wisnu jeg selem ka ukud. Nying. Jam neken kuning sik ngenah. Kétiang ci Pan Sintia nah. Cang ngelah, cang ngelah. Ajung-ajung Pan Sintia tepaeng teka yéh cek. Walék-walék ci nak né mulih no. Buung bekel maan yéh né. Cang nak éran dini sebenarné. Adi éran? Sing cang ngelah guru dini. Awet sajan guru cang uli pidan monto gedéné kanti jani monto gedéné. Ngelah panak borin curu patung bayi Saka. Cek, cén panak apa? Nih, mah gedéné padi cenik. Nak bo mawetan koné pidan bapak to. Pak to jak cang, cang guru masih. Ci guru? Guru. Serius? Serius. Guru matematika? Oh, sing. Guru biologi? Sing. Guru fisika? Sing. Guru apa? Guru rupaka. Onyo guru. Cang guru rupaka. Makanya uli dini to nak onyo imut-imut. Kira nyaman cang magaé di Tanggun Titi, di nya kebon, cenik sajan cing. Cenik kan modal to. Cang berpikir ya negak nyelak cek ceklot, dija macelep to. Dija magaé jani di Tanggun Titi, ngelah tunangan ditu bin kéto ya. Nyén ada aku. Cang semalu balik kéné. Eh, Pak Paman, Pak Paman, Pak Paman. Sambilang keto gigis bo ngomong, "Pak Paman, Pak Paman." Tuh. Yén to mani ngaben perlu sing apa ke sétra. Adi sing. Teflon anggo lebeng. Kadén ci telur mata sapi nah. Nah, ora nyaman jani nak seru. Adi makelo Pan Sintiané. Ngap, ngap, to kemo ngap. Ada lemo ngamah lemo. Cén. Bahaya, bahaya. Adi, cén lemo ngamah lemo. Awak ci nak ngenyonyonin to jelema ngamah jelema. Jelema ngamah jelema orang ci. Aduh, Pan Sintia, kresek putih apa ngenah akhirnya majalan. Pegat ngenah kresek di lima to ya. Wéh, Pan Sintia kéngkén kaé ngamah to yéh gedé saja. Ngoyong malu. Beli Pan Sintia. Dija maan kaos kaki to. Cén kaos kaki? To? Eh, kulit melok biru dongker not. Ki alus nadé-nadé né nak alus-alus cecek. Kaos kaki. Sing, kayang lu. Sandal biru. Kamen tangi. Saput poléng. Udeng gadang ijo. Dah, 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 yo mayah raga sarene, Bu. Nih, saja. Cado sih, yo gén, yo gén. Gén, ya. Nah, nah, Pan Sintia bagus mula. Bagus, Pak. Ya, sing ada Pan Sintia, jeg sing mani. Ya, kan, makasih, Pan Sintia. Suksma, Pak Sintia. Eh, penyurian cokor, eh. Apa to? Matan batis nih. Bes halus sih, bener matan batis, matan batis. Bener Pak Sintia nyiapin ya. Iya, ngaba amplop itu. Pak Sintia mula bagus. Bagus, bares ben sih. Bares ben ara di makenyem kéto jak gigi ké ngena. Ci taén nepukin tai di tukadé. Nggih. Ih, dong, tai. Kelengsut di batu, eh. Nggih. Kéto beli manang Sintia misi jamas to. Nyalak, menyala nang. Do kéto macem-macem. To, nggih. Takonin ibu to kija. Matimbang. Rika cang ijo nggih. Okané bo kiap. Hah? Anakné kiap, ibuné makena balé jebin kéné bong panak. Néh, to, bo pragat pura mara bias teka. Enak lén to nak tenang, Cik. Begini, begini. Si begini. Begini. Panyul liung nawang lagu. Kuda nawang lagu, Nyul? 300. Ané apal? Besik. Bisa, Cik, magending seken. Gending, yoi, itu yoi. Woi, sombong. Gitu musik nih. Agak slow-slow. Agak slow. Yoi. Yoi. Sekena magending kunci B. B. Bangsat nun. Yo kan bangsat. Magending, adi magending gitu. Ci sing bisa magending. Nggih. A, A, kunci A. Semut, semut. Maju kencang kayang né, ibu kakutang kayak rasa. Ibu tim sukses kayak aja kalah bana kayak. Tuh badan tim sukses yang gagal. Maksudnya? Lo sukses, lo gagal, yang kena dana tuh. Perhatian, Bapak Wakil Bupati jagi jani pemilihan, nggak? Pas 27 November jani boci kalah. Bisa aja, no. Tahun lalu saya kalah, tetapi hari ini saya menang, bisa menghibur semeton di dan bangku. Tuh nak politik tuh suba liwat. Ba liwat. Ba liwat politik. Jani raga majanji uling jani raga tidak pernah membicarakan politik. Karena gini, politik itu kan hanya sementara. Saja. Jani gumi kéné harus iraga milu kéné. Bener. Bin mani gumi kéné harus milu kéto. Saja. Karena politik itu hanya antar waktu. Antar waktu. Nah, jadi magending dong ngomong apa? Adinya untuk saihano. Oh, jok. Ya, do, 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 caca deh. Ada gitu. Uling manyarwani kurang ini, no. Ya, kurang ni uli Banyarwani, ci uli Banyarwani kok sing nganten-nganten. Dini aliang ibu kurenan pangane beragam yang penting. Cang nak bingung makeneh ngelih jodoh, nah tapi kéngkén cara ngelih jodoh tipe kéngkén, Yul. Nah, minimal wow. Aneh. Brr. Betawang cang pasti ke aneh baju tuh tepuk cio. Ada odah baju coklat. Di samping tuh ke baju barak tuh. Sing baju barak. Tuh. Baju coklat. Di samping odah tuh. Coklat, grey itu warna grey ada nih. Ternyata benar, Ngap. Engkén. Cintanya dia membutakan mataku. Ay. Engkén sini. Uyang-uyang batis, Bu. Nas uyang-uyang no batis jeneng ci. Yén to cewek kéngkén ada ente. Tipe cenol. Cenol. Cewek bahenol. Yén ane di belakang, belakang baju putih mau tuh. Tuh ada nganti ngeling ngedain ci tuh, ngebot tisu ngeling nganti. Yang ngeling cuma ngeling ujang dini mau ngeling di. Malu-malu dia kucing. Malu-malu kucing. Tuh nyén ajak maperkara adi sebet kéto adi. Aja adi ngeling. Yén to mbok to nih baju putih tuh. Polisi. Polisi kéngkén. Polos dan seksi. Yén ke ane baju ungu nih di belakang bapak nih. Polwan nih. Polwan kéngkén. Polos dan menawan. Yén ibu ane memasker ajak Kak Mangku tuh. Ona bebek di alun-alun. Apa tuh? Nyonyo lepek layung-layung. Om sudah mom suaha, wah mati sudah mom suaha. Tadi sing nyatuang kéto. Wanita itu harus dihormati. Contohnya? Setiap masa, setiap zaman karena wanita semua bisa hancur. Maksud ci? Zaman Kerta Yuga, gumi rahayu, sing ada nak memperebutkan nak luh, sing ada nyatuang nak luh, aman, kerta gumi. Kerta gumi ni. Zaman Treta Yuga. Oh? Dewi Sita culika jak Rahwana, merica langsung ajak berdebat. Aba ka Alengka, masalah gumi. Zaman jani kan pengaruh Ramayana. Maksud ci? Karena Dewi Sita banyak tanah yang disita, aset yang disita, akhirnya benyah gumi. Zaman Dwapara Yuga. Ah, zaman Dwapara Yuga. Pertempuran dua keluarga besar di proses Mahabharata. Oh, Panca Pandawa. Panca Pandawa dengan Korawa. Ane ngranang apa? Dewi Drupadi lalunga kén Dursasana. Kenapa? Atas perintah Duryodhana. Duryodhana nunen? Oh. Petakon cang jak ci. Apa? Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Cang man mabalih dan maca tuh. Koné cara satua ternyata Déwi Drupadi itu pernah menolong Déwa Kresna waktu tangan Déwa Kresna kena cakra Sudarsana. Salah. Benar, benar. Jawaban ci lantang tetapi miskin makna. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Ané ngranang? Ternyata Drupadi ba malangganan kain di toko Nyoman. Kenapa Drupadi sampai malangganan kain di toko Nyoman? Kenapa? Karena ternyata Drupadi iri dengan Krishna karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Nah, nih, kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Karena Ramayana bangkrut. Apa aja petan bungut. Zaman Kali Yuga. Kali Yuga. Karena seorang ibu juga terjadi masalah. Contohnya? Ibu itu adalah tanah. Tanah. Milah tanah makapling-kapling, matutup dengan perumahan, dibeton, disemen, natah mabatu sikat, sing ada padang mentik, sing ada tanah serapan. Benar. Akhirnya semua mengalir ke jalan, semua mengalir, menjadilah banjir karena tanah terlalu jenuh dengan perilaku kita. Makanya di Bali itu ngudiang natah nak pidan harus mentikin padang. Ngudiang? Karena apa né mentik jumah di natah itu ba penyakit raga sebenarnya. Adi ci bani ngorang kéto? Yén pidan di natahé mentik soroh padang-padang. Padang. Modelnya punya don pido. Berarti raga sai nyakitang basang. Makanya karena setiap tanah, setiap karang membawa obat sendiri. Yén raga sakit basang, pasti don pido. Yén sai jampi basangé jeg pasti don pido mentik di natah. Sai don pido. Yén raga sai ngelah sakit bangkiang, kolik, sebagai macam, pasti di sisin tembok iraga ambengan mentik sehingga gumbin ambengané alih bumbah, lablab, jangin kunyit, buku. Oto ada ubatné. Jangin gula batu, to ubatné ubat kolik, yén depin dadi kolik. Oh. Yén pidan sai makan rujak mencret. Mencret. Ngajeng lawar mencret. Saja. Pasti nyambu mentik di natah don sotong to bejek anggon ubat, sotongné kikih, nah, peres. Jani cang matakon jak ci. Nggih. Cang sai alih ajak BRI, jak koperasi, apa ubatné? Nah, gampang. Anginang né dini di toko bangunan dangin né. Hah? Beliang ibu gembok, gembok umahé. Kujang cang ngembok, penyengker umah cang sing misi to. Nah, yén to. Alus carané. Nggih. Lateng pulo. Adi lateng? Gosok di bungut ci nyak, betebel bungut ci. Ah, ada to. Hah? Yén liu bermasalah ci kéto. Hah? Lateng pemuluh di natah, pang liwat nak sing ngidang. Kan dua. Yén nu sing ngidang menyelesaikan, Hah? Dini dangin laku di beten, di Tista tuun kangin to. Ada tukad. Hah? Ditu ceburang ibu, anyudang ibu. Mani BPBD ibu ngalih, bu kolektor ngalih. Mamiu. Mamuit. Ci sing dadi. Adi ci pada-pada kenyat. Mun cang dadi kenyat jak ya. Adi bisa dadi? Patuh-patuh mangku. Oh, mangku ci nyul? Ah, memangku biyen cing, ci. Mangku. Serius ci mangku jadul? Serius, mangku né. Mangku ija? Mangku di Pura Taman Jumpayah. Oh, di Mengwi? Mengwi. Mangku Wayan Sastrawan. Dipanggil Mangku Panjul. Yén singkat nyén? Kunjul. Men yén ci? Kungap. Men yén cang mawinten? Kupuk. Cang bo taén mawinten, ngap ci pang kuda mawinten? Cepok mawinten, mawinten Saraswati pidan. Ah. Begitu mawinten Sari pang nyidang menék tuun milu ngaturang ayah. Nyidang. Begitu mawinten Dasaguna, pang nyemak nyidang nyemak swagina. Di Dasaguna to langsung misi matapak gana, pang nyidang dadi mangku, kemben ben Sang Hyang Rare Angon, pang ngelah guru, pang ngelah sastra, pang ngelah pangaji, ditu Dasaguna dan Sang Hyang Saraswati berbarengan, makanya ngigel nyidang, ngayah di pura man, ngalih gaé payu. Men ci pang kuda mawinten? Patuh aja yo. Ih, cek liu mawinten ngap? Masa? Sing berhasil-berhasil. Wah, itu bisa. Man, cang matakon ka Blumbang, cang matakon, adi ané Blumbang, ané Badajanan, apa ané Badlodan? Ané Badlodan, taén Badajanan. Yén sing tepuk jalan itu, dini di Pangkung Karung laku matakon. Serius cang ngomong. Karena sing nyidang matakon di Kerambitan. Adi sing? Karena barian roti be sing nu. Nah, tuh, bo. Dadi toko emas Raja Buduh. Makanya cang bo ka Blumbang matakon lebih kén panglima mawinten. Dija matakon di Blumbang Sudi Yoga, ha? Aduh. Yén ditu ci meluasan jeg joget agé. Cang ngomong seken né. Pang liu bo mawinten sing anu dadi mangku. Adi bisa sing dadi mangku, kéngkén lah ceritané toton ci. Cek ngerepet bungut, adi bisa sing berhasil. Ternyata Ida Betara sing menceg. Huh, adi bisa sastra kuang. Ah, sastra. Pengrajah di gidat kono. Wapal. Pengrajah di tangkahé suba. Gidat cang pang. Rajah di pipi suba. Suba onyo. Rajah suba. Onyo merajah. Aras langit lelata suba. Suba. Di caling suba. Suba. Di pala suba. Adah. Di tangkah suba. Ba. Di tundun suba. Aduh, nganti bulenan. Di pungsed suba. Suba. Adi bisa sing nyak. Ida Betara sing ngidang melinggih. Adi bisa. Kéné nas cangé. Nah, coba Pan Sintia ajak berurusan nih. Hijau bener nih apa nih gitu. Doci petén nekaknya. Adi gitu. Sapé hasané, Pok. Adi sapé? Niki gitu. Oh, taluh siap Bali to. Yén to. Né taluh angsa né. Monto. Aget cecek kujang jani ci mai, Pok. Éngkén? Nyak gesné ci mai yo. Éngkén yén gesné mai? Selaé besik, Pok. Apa ci selaé? Daksina. Lengar Baliné masunar, satmaka sunarin bulan, nyinayang cengar adi sakadi bulan. Dadi apa to? Latar belakang. Penari latar, pelatar belakang. Apa ya? Nih artis mantan Menteri Keuangan, oh, balih. Nyen. Ibu Sri Mulyani, terima kasih Ibu sudah hadir. Cek ngagen je Ibu Balai Bondres meli, mara meli kaca. Apa nak operasi? Di Adijaya meli kaca. Mara sudah operasi karatak tuh. Sudah bapan ci peteng apa sih? Makaca selem kéné. Kéné. Mula, adi puun nasi, kamu katur iben nang mau makan. Ya, ngene, ngene. Apa sih tawang, Ci? Yuk, jak magending ané romantis, I Madé Gunawan, tanya. Bubuh Pirato tuh, nah. Nih, Cin. Tuh penyanyi uli Buleleng. Bubuh Pirato penyanyi uli Buleleng. Bagus Wirata. Sayang. Kéto nih, kéto tuh ya. No, kéto, nah, nah. Nah, coba. Uli jauh mulai tengah. Uli di bungut. Né orahang Bali sing sakadar raos kutang-kutang. Sayang. Bungut iya tolih, bungut kaé tolih, boy. Bungut kaé nak tolih, kaé magending. Léak tunjel ké teras iba ben poknya. Katak besang kaé, antam ké teras kaé ngin. Udah macam saru iba nolih, panjul apa nolih di samping né saru je iba. Da macam-macam jak sengap do je ci. Ugené pura puseh né tanem no. Bakaré no. Bungut ci mula puun to. Pura puseh ci puun. Oh, gara-gara mangku, cang milih mangku baru kan to. Kan mangku nak patuh seniman cerita. Ujang ke marga kali mangku. Hah? Ujang ke marga kali mangku. Marga iya. Baru. Mangku anyar. Gitu. Ujang ke puri gitu benci. Pang cara dini ngalih mangku nak sejuk. Adi sejuk. Tis to. Ya jumah cing kan? Ye, makanya ya jumah cang nak agak keto, tapi yén makan dauhné do bulan-bulané nah. Adi gitu. Harus bulan Juli makan dauh mara gratis. Mén Juli ya dah to. Ngap. Den. Binyep. Ada cereng ngoto di pos kamling aja ibu nih. Ngigel aja ibu ada cereng ngoto santai. Binyep kan ke kapal ngigel. Oh. Tekeling kapal cang jumah ciné pules. Hah? Tekeling kapal cang jumah ciné pules. Biuna batis. Apa? Biunan. Apa? Sing nawang bahasa Bali ci yén keram. Biu kayu apa biu susu? Ayo, ah, ah. Di gogo. Adi layah kan bungut. Pediin ngamah, makanya basang gedé itu kadén sehat. Basang. Sarapan. Apa salapan? Lalapan. Yén basang gedé ini bisa penyakit nih. Oh, ada bisa? Belajar diet uling jani. Diet pelajin tuh. Icang bo magenep bo diet tuh sing berhasil-berhasil. Apa minum ci dén? Herbal-herbal tuh. Oh. Ané mau serbuk-serbuk tuh. Oh. Sing berpengaruh tuh. Suud minum tuh bin keplus. Icang bo Jani ada nak itu ngegym terus ngegym, mani suud ngegym. Ceruk gogoh potongané. Teori sederhana. Kéngkén carané? Ngamah bedikin meju kerengin. Kéto suka asané to, Puk. Sing, ci ngomong kéto, ibu keras ci kedék. Cang suba nyobain, Gung, nganti belah kloset kedék. Halo, halo, makan pingkep kita kau di dini kan ngayah ke kapal. Singgah ke Indomaret. Ngujang? Sunlight, beli. Adi bisa Sunlight? Tuh, Bu Amah, tuh terbukti menyerap-nyerap noda tuh. Adi bisa? Karena di tulisannya misi Kéngkén? Menghilangkan lemak membandel. Pasti nyak, Ciprat. Kondén ilang lemak, angkihan cang ilang malunan. Jeng langsung beci berak kéné be mémén ci mamiut. Ayo, reggae, reggae, reggae. Reggae. Pang terhibur Ida Betara, pang. Ap Betara nih. Pang lah cigai, pang sing tong-tang, tong-teng, tong-tang. Sama sih lagi pipis. Yo. Ngoyong malu, album lagu apa kagak itu? Oh gitu. Lo inget lo dugasé pidan. Dugasé pidan. Mabalé bulan. Yo. Aja beli di Pasé-Pasé. Pasé-Pasé. Karang Legu. Yo. Iraga padaduanan. Lo inget lo di bongkol pandané. Ilo dadi jangger, beli ditu dadi kénak. Tusing madaya, ilo jani suba han anak. Ngapa beli nekong ilo uli pidan. Suba maakah lolas carya ngalah li. Ibidan lo masem. Nanging ngisengin. Nanging ngisengin. Lo manis. Ngemanesin. Ngomong, stop, stop. Lagu apa dan Oh, ame-ame, belalang kupu-kupu. Adik. Nyelag bungut ci ajak cang magending. Mau magending panganan kan duag deh. Deta gendingan, yén ci deta gendingan. Mikir. Mamiut, tapi cepok sangsot cang bungut ci. Yén dini nak gending itu pang bisa menyesuaikan. Maksudnya? Yén dini ya ada karya seka Santi. Oh, masa? Santi, cang kan pengalaman seka Santi. Ci taén dari teka Santi? Wah, 25 tahun mara masuk di HD melajah mawirama. Yén sing bisa di seka Santi, makenta nase. Adi bisa, cuma cang ada seka Santi, sing taén makenta biasa. Yé, karena sing bisa milih gending. Maksudnya kéngkén? Yén dadi seka Santi, tolih-tolih tukang kopi. Cuma seka Santi jelang adané. Maksudnya? Asal nu seksi konsumsi di muka gelindang-gelindang, dia dadi seka Santi ngoyong negak malu. Oh gitu. Oh, pemargiang, oh, peras pesantiané, tancebang dukuné, bo mulai sibuk seka Santiné, mara mulai masanti. Oh, yén kéngkén carané masanti pang magenep man. Panjul pengalaman. Oh, panjul. Yé, but 20 tahun dadi seka Santi né. Baca nyul. Wis. Wis, tuh, gayané betul. Saja nawang bedik-bedik. Serius sih bisa masanti? Yé, pura uwug itu kan uliané, Mas. Ngartos kan lah, tapi tak. Oh, ngartos pidan. Nekesen. Hah? Nekesen. Maksudné kéngkén? Né juara penegas pidan. Cang pewirama, ya penegas, ci ngujang nekes. Misi metekesan yén masanti jumah ci. Sing nawang. Sing nawang. cocok. Sing nawang. Iya, maranya. Bungut mangku mara cocok. Oh, nah, ini winter main nah. Bocang sing ben winter. Ini dauh nih. Ije. Semen Juli ya. To ngamah not. Yén ci masanti kéngkén. Yén cang masanti ngalih bilih gending. Ida Ngwedang, Pak. Jaja, Pak. Téh, téh. Nasi kotak, Pak. Racun, Pak. Sing lanjut sing gendinge monto kén. Racun takonang. Bangké saka santine. Harus di aene ngelo kan. Yén suba nyén ada pelih benyemak geting makenta nasib pisagan cang. Ih, di dajan umah ci to? Ya, mara negak pengayah siba ja gaya-gaya nyemak purwakaning, biar odalan biar apa. Purwakaning pangrip terum ning wana ukir ting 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 ting. Ah, wedang, Pak. Hadang labuh. Jajo nyemawin. Kartika panadangin. Ngapa bu mulai kok? Sari hangayon tanguli ketur. Jek pas di muka seksi kudu. Reng, reng, reng. Apa kopi ini? Kopi, Pak. Jajo, Pak. Nasi kotak. Nasi kotak, Pak. Jangga. Besuun nang betanyana marung orang ho to. Tiang boleh, Pak. Langsung makenta. Patut jero mangku. Oh. Yén jero mangku yén sing celang répot. Maksudnya? Jero marit makala kenapa ci orin cang ngantepang daksina? Kenapa? Sarin daksinané panak liak. Kuda? Apa to? Ratna Mangali. Oh, yén ci yén dengan tebang? Minimal tas berkos. Pak Sintia ngebo amplop. Hah? Misi to. Apa isiné? Anggon margiang caruné buluné putih to. Apa? Angsa. Angsa to kuda? Angsa. Yén bu angsa isin daksinané minimal cang dupa katih. Oh, dupa katih. Katih bener duang angsa to yén to liunang dupa, selebihan dupa kita sari. Kok katih yén pang nyak dupané lebihan, minimal ketan angka. Kuda? Ket. Yén 50 kéngkén mantrané. Sing misi kleneng. Sing 50 mau kleneng, kleneng 2 juta jani. Man sari 50 sing 1.995.000 norok to kan di mangke, bangke mangkune sing lunas kleneng. Yén pang misi kleneng kuda sarine. Mal. Cek, ngene. Nah, lah suara cang ilang pegat-pegat munyin cang. Yén numpang nyak luung klenenge, minimal misi kleneng tu munyin buron dicarik. Apa? Tak, tak, tak. Tak, tak. Oh, satak. Tak, tuh. Yén satak. Yén tak, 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 tak. Munyi be langsung timpal katake sucang leneng metakon, yo. Engken. Kuda man sariku, tapi basa katak manggo. Kengken basa katak? Ini, Bang. Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Berapa dapat? Gitu. Cang mesaut, Bang. Tak, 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 tak. Gitu, Bang, cang terus. Seger bayune tuh. Yén sumpah. Yén satak, sarin cine kengken mantran cine. Dupa pesel. Oh, pesel? Pesel pang nyidang ka disimpatan betarane. Bila perlu serati di samping tu pang magedi nyo. Adi gitu? Yén tu nongol sing nyen ilang satakane nyen. Dupa pesel. Iraga ngisi katih. Orang om mungkin 15 menit. Karena sari satak. Nguyengang sastra uling di bibih Sang Hyang Aji Saraswati melingga mering tungtunging lidah. Wih. Oh, mecelep dini di kolongane. Oh. Ring cantaling lidah ida ngundar aksara. Bener. Pangidang ke nabi. Nabi. Beten pungset antara kelamin dengan pusat disebut dengan nabi. Oh. Om. Om, bin kedat, bin ngidem gitu. Adi bisa? Intip masih satakané nak bas nglenjir itu. Om Gejam Suama Mahadewa Sarwa. Bayang mana? Adi dagang es krim benci. Oh. Oh, misi kleneng. Suama, Suama Mahadewa Sarwa Pranitangkar Mamuja Sarwa Papibiya. Duh. Duh. Yén satak sarin misi tedun, Ci. Apa tedun batis sanget jak, Ci. Paling batis mangku nyek indung ngene konsentrasi mangku ni tuh. Cek intip nak jeng. Nah, jumah cang ada pidan kita cang taén ngantepang pejak sedang luwung. Margiang dumun pasengap pejatiné nggih, kita pejati cenik tuh. Hah? Yang penting kan isinya genap. Maksud sini genap kan? Daksina. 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 Apa isin daksina nih? Gabah liwat. Gabah isin daksina. Gabah, ini gabah. Bersama Banyu Bening. Saudagar gabah dan ot tingkat kabupaten. Kalau pingin membeli kayu yang sangat utuh dan siteng, silahkan ke Dagang Kayu Kadek Budi Arta Sedana. Di atas Sedana, toko bangunan terbesar, supplier dadi nganggah. Nah, gitu, makanya iraga harus baca situasi. Situasi. Tahu yang subuh soroh cero Dek Budi nyidang ngaé toko. Nyidang ngaé toko. Ngaé toko bangunan segala macam, asal bu ada soroh pelanggan ané demen nganggeh. Hah? Duh iya bang menjaga. Adi gitu. Menyén porin dadong ané bongol, ané cerewet. Amel nyemak kayu sih, Mbah. Ah. Nyemak kayu sih orang yang madé. Payu. Kayu, kayu, anggon réng. Oh. Nyén masang séng. Pangkati gedeg pelanggan, betawang kang nganggeh to. Jumah, umah bocor. Oh, wah. Bok nyak gacor. Main slot gitu. Sing umah-umah tuduhan, tuduhan. Wah, sing ada don piduh, cek, kanggo, cek. Jak bisa langsung ngambul pelanggan. Yén subuh ané bares-bares, sing perlu ke toko. Nelpon, terus cang gitu. Kirim semen 40. 40 tuh gini? 40 sak, semen 40, bias duang truk, kayu iga-iga, duang paket, réng bin 14. Durian bayah. Bener, Dek Budi. Honor sengap nyén raga bangin dek gitu. Oh. Ci ada nganggeh itu. Nganggeh besi. Ngaé bangunan bertingkat jadi beberak besi ya. Tapi bangunan baru kok nih, Ci? Baru. Oh, di Ci? Baru. Hah? Jumah sini? Sing di Pisaga. Maksudnya? Umah besing ada nu, buat umah besing nu, ci kada ci nu, umah cang mulih nu di Depok. Umah cang di losmen jadi. Wih, hebat. Oh. Yo gagal kalau jek sugih ci ngaku. Bungut ci sugih, dadi losmen. Misi losmen umah ci jani. Eh, ngapa sing misi losmen? Boleh kangin mencelep ke kau pintu sing misi lo. Lah hadap kainot. Makanya narin kurane. Arohnya kangwanya kita aja gong nah, aroh kayak jek telah aja bulu ulang kayak ini gong. Nya kaget ibu nyang lagai apa punya nyek kayak orang-orang nyengkel nah. Ada pang payu kayak main cicilan bejak stres kayak ini. Jek ada binangorin maju ngap, maya utang baru mundur gitu. Eh, bos anak kenyel kayak ngotot nih kayak mulai nah. Main, main. Main mulai main makan sedok sama. Aduh. Ngoyong nih ngoyong. Apa ngoyong nih di kapal bemulai dadong sing nawang. Do nak gitu, yang penting kan doa jani. Doa kengken. Iraga mayadnya. Mayadnya. Di pura apa nih? Pura Kayangan Ulun Banjar. Nah, ini yang penting tawang ngudiang madan Kayangan Ulun Banjar. Aning ain ada satuan nih. Ngoyong di Ulun Banjar. Oh, di Ulu Banjar. Ulung-uluning Banjar, apa yang Ulun Banjar? Dini raga perlu nawang, adi pura madan Pura Ulun Banjar. Aning ranang. Nyén melinggih di Ulun Banjar. Nah, itu perlu tawang. Nah, yén di satua ané suba manut di kadi sastra keputusan Sang Hyang Aji, oh, ané melinggih di Ulun Banjar, di Balai Banjar. Ada. Ida Begawan Penyarikan ané nguwara ané sewengkon Banjar. Oh. Ini raga perlu nawang, kadang-kadang makarya dija karya di panti. Nak ngujang teng linggih. Iraga nawang sing kuda ada pelinggih di panti. Kan dini kadang-kadang semetone takonin malah merajan kuda misi pelinggih merajan sing tawang. Sing apal. Karena iraga ke mebakti itu hanya seremonial, nyaku panglima, suweta nunas bija, nunas tirta, budal. Ane penting yang kita lakukan, ini penting. Melajah uling mereresik. Contohné bersih. Nyampat pelajahin pang nawang cén pelinggih. Apa gunan pelinggihné, apa fungsi pelinggihné, sira melinggih di pelinggihné. Karena setiap pura, setiap merajan memiliki pelinggih yang berbeda-beda. Oh, patut. Setelah itu, Hah? Melajah ngupapira pelinggih, pang sing cara jumah cangé. Inggih. Masang apa pengider-ider, jak langsung apa palu menék getok, tek, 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 tek. Sangket. Mani bogal sut Galungan, buka, oplek, oplek, oplek. Kadén ci kandang siap tuh. Oh, sing dadi. Sing dadi, begitu pura sudah diplaspas, Hah? Plaspas, plaspas, sing nu madan kayu, dia sudah bernama calon pelinggih. Oh, gitu. Oh, madan wewangunan. Wewangunan. Kenapa mau bangun? Setelah wewangunan terbentuk, selesai pemlaspas, Hah? Ditu mara diberikan kekuatan. Dikaja kangin isi pengurip-urip, merajah benane madan getih siap. Harus getih siap. Mengangon katik basé madan proses pebakuhan dan pengurip-urip. Oh, iya, disebut makuhin dan ngurip-ngurip. Ditu mara bakuh, kuat, urip, teka, ditu mara ketok ben semeti, tok, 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 pang teka, gisi, gisi, jak onyo, gisi, gisi, gisi. Oh, gitu makna. Oh, setelah itu, mara lantas proses ngenteg linggih. Bang sing suba sut kita kan mau pragat purane. Bener. Jadi raga meken Galungan. Yeh, tire keles, pok. Pasangin. Ketok paku, tok, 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 tok. Mani besok ongkek, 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 ongkek. Oh. Ya kene bisa sakit sirah Betarane bin tempel, bin kene jak mani Salonpas jangin pelinggih. Gitu yang di Bali sering ngawang-ngawang. Nah, makanya kadang-kadang nak ngwastranin pelinggih, nganggon etika, pang sing macelana ngwastranin pelinggih. Oh, iya, jumah cine? Men ane wastranin melalung, Hah? Mani wastranin pang luung mawastra, iraga nu melalung. Oh, iya, iraga malu pragat. Yen jumah ci harus makamen. Harus makamen. Yen jumah cang harus ngaba jan. Oh, adi ngaba jan? Ngaba tangga harus. Adi gitu. Tegeh pelinggih itu. Wah. Jumah cang ada jumah ada gitu. Makamen ya kalau sing ngaba jan. Adi gitu. Mekelengok kene. Sing pasang-pasang wastra tuh. Oh, tegeh pelinggih cine. Tegeh. Padma cine tegeh. Oh. Dija mabanten? Bedur. Bedur. Rong nih, oh. Sudah hari-hari duur mabanten. Oh. Betegeh nyidang mabanten duur. Kan. Wah, sing mungkin. Ulo, ulo. Sing ada unduk, asal be pelinggih tegeh mabanten dija tawang cang. Beten. Oh, nah kadang-kadang yen cang. Sing kadang-kadang lo pasti nak Bali di jak beten mabanten, makanya Ci harus jujur, ci tadi lem. Bedur apa beten yo banten? Nah, bedur rencana tapi beten cang, cang. Mana sing idang menek kenyel menek tuun. Oh. Tuh badane raga. Oh, boleh tuh. Tuh adane ngae umah kuala sing pulesin, ngae pelinggih kuala sing bantenin raga mabanten bener di dimuan pelinggih karena raga bawa mapadu ajeng jak Ida Betara. Harus dirong nih, harus patuh jak muan raga nih. Jani coba ci buat pikir bungut ci dija. Ini. Beten jang cang banten. Jit ci bantenin cang. Oh, harus di banten? Harus, nah, makanya madan nih, madan mua, makanya misi pengulap-ulap. Nih sirah. Oh. Nih bangkiang. Bener. Nih batis. Makanya berisi dari bataran, pepalihan, dan pelinggih. Tuh, gitu kegeden. Iya, gitu. Nih pangidang iraga jani pas ngae tegeh sajan mabanten beten Sang Hyang siap ngajak Sang Hyang Bebek. Tadi bisa? Nge bebek sokek, kek, kek. Jek siap begini, to, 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 asal boji banten di, to, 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 nyak ben meyegan di keluarga, uyut bersiap. To, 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 jek peto kan, gitu. Nah, ini lan bareng-bareng upapira yadnya, Bener. Karena yadnya seperti ini hanya bisa dilakukan 30 tahun sekali. Oh, yen ngenteg linggih itu. Ngenteg linggih mapadudusan hanya dilakukan 30 tahun sekali. Adi bisa 30 tahun sekali. Karena setiap 30 tahun terjadi proses perubahan generasi, apa bin mesrana ben kambing, 30, 20, 30, telah yusan kambinge. Harus bin nyidang, yen mani nyidang ngelenang ngedenang, tapi to ngedenang gen, apa jane botan cebang ken leluhure, to anggon pang nyidang iraga tetep bukan sekalian besar, pang sing cara ngajeng. Kengken. Yen mula jane ngajeng ngepiring, ngepiring gen. Mara jane kejutang duang piring ngajeng. Oh, sing dadi tiba-tiba gitu. Sing ngelah makenta lantas. Belajarlah kita konsisten untuk sebuah yadnya. Nah, terus semeton ini. Ini kan konsisten. Konsisten. Bareng-bareng, bareng-bareng mayadnya. Bener. Mapeturunan-peturunan bareng-bareng. Pada ma-5.000, pada ma-50, tiap bulan 50, ket, ket, ket. Akhirnya 2,5 juta, 1,5 juta terkumpul. Ngelah ané lebih, punia bin. Punia. Sing nyidang ngolah ban pipis, tenaga anggon. Punia masih tu. Oh, madan ané madan punia ban pipis, arta yadnya. Sing nyidang ngelah pipis, sing ngelah tenaga. Hah? Pepineh anggon. Oh, dadi pemiatnya. Jenana yadnya bisa iraga, duké tiang masang ambu pelih tu, duké tiang masang wastra, kéné caran tapi bang contoh pang sing duké tu, duké tu, duké tu. Tu dadi siap raga petu kan. Oh iya, raga ngemang parin, ngemang petunjuk, harus raga ngemang contoh. Contoh. Pang sing raga bisa ngatur. Pang sing cara dajan umah cangé. Hah? Pak Yan dapat. Ada nasiné Wayan Sukerta. Adi bisa dapat ada. Karena setiap ada nak nyaté dapetang ditu. Nak ngaé lawar dapetang ditu. Makelo-makelo madan Pak Yan dapat. Iya, ada nak magaé? Dapetang ilang. Pak Yan dapat, bo makelo-makelo ke pura jani, talo masisa bin duang kerat ilang. Iya, apa pelakuné suud madan Yan dapat? Nyén. Yan Rusman. Asal beliau teka jeg Arusman pokoknya gitu. Nah, kalau jadi yang kebang, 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 nyohing kebang, ya Rusman teka gitu. Yang ini ada gitu, hati-hati gitu. Hati-hati. Nah, tapi raga Rusman masih ini. Oh, Rusman nggih. Rusman nasi yang ini karena seduk ibu nih. Nah, kéné jani naé. Nggih. Nah, ya kanggoan malu mudah aku ben ragus ben joh ke kapal. Oh, makanya titiang aturang suksema ring semeton panglingsir titiang, semeton sané wénten ring dauh pangkung, rahajeng nyanggra yadnya, ngiring. Ayua kita ujar apegas, ayua ngawé karna sula, lamakané sida labda karya ikang yadnya riwekas. Artiné? Da mamunyi kasar, da mrintah anak dengkak-dengkik di pura apa bin ngaé tersinggung karena pang nyidang ngaé yadnya labda karya. Kéngkén carané? Carané? Iraga bisa, iraga majalan, yén sing bisa ngoyong. Matakon dadi. Nah, matakon dadi lan bareng-bareng. Apapun yadnya yang kita lakukan, jelek orang bilang, tetapi kalau sudah berdasarkan persatuan, cara di dini ané madan di dauh pangkung, dauh pangkung. Labda karya di sidaning don sukses luar. Bin 6 bulan cang ba matur, jaba Sintia, kéngkén carané bin 6 bulan, mai siapin daksina papat. Pragina telu, keyboard besik. Oh. Jangin daksina genep, canang genep, jangin pis bolong kéténg-kéténg. Pis bolong asli. Pis bolong asli. Harus asli. Asli. Oh, nah. Itu nganggo palsu jadi jani kan nak ngaben, ngaé sekar ura, pis bolong séng. Tuh sambahang mani nu mitis rohné séng-séngan apa jelemané. Harus asli nih. Pang mabayu, pis bolong. Tuh jangin pipis. Tuh jangin pis kertas. Apa bin ongkos, ampunang. Pokoknya kaya nika ten nunas pipis. Pis bolong nika anggon neteh bukti transfer nggih. Nika. Payu lipi catat lipi rin. Apa ngagen dia tepuk tangan di belakang. Nah, kéné nah, nyak rahayu nyén suéca séhat. Bener. Ayah-ayah iraga kan iraga ngaé program tetep ngayah. Bener. Tiap bulan ada ngayah besik dua. Bin 6 bulan nyén nawang dini lah nganggon program ngayah. Bener. Diastun bang ongkos, diastun sing bang ongkos tetep ngayah. Dikaget nyén sing bang, telepon panitia bin. Pokokné tiang sing kéngkén, da tiang ngurus timpal-timpal gén ngurus gitu maksudné. Da wajah jelemané jelék ja bikasné. Dalem ya. Hah? Kang keyboardé galau. Kemudian. Mara suud jak mitrané tuh. Jangan ngomong begitu. Sing dadi, ci ngomong mitra, dunia perkapleran lagi sedang tidak baik kan ini. Lan, monto malu kirang langkung titiang Golden Sengap. Titiang Kapuk. Titiang Panjul Imut. Kasarengin antuk Ompong nglungsur geng pangampura, rahajeng nyanggra yadnya duéné, rahajeng rahina Kuningan, dumadak-dumadik, suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi kapica ring iraga sareng sami dirgahayu dirgayusa sidaning don labda karya. Om Santi, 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 Om. Santi.